Amin. Tapuji ma Tuhanta. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amin. Tabereng ma unduk ni haporseaon i jala na paujungkonsa. I ma Jesus na manaothon parsirangon i, singkat ni las ni roha tongka na hian, so dietong i hailaon, gabe hundul di siamun ni habangsa ni Debata. Paingotingot hamu ma tu Ibana, na pataotao paraloan sian songon i dompak Ibana sian halak pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang mandate tombimuna. Haleluya. Dimiari bapak ni Jesus, gubukna do dibaen maralaku. Jadi digohi uap ni miak i ma bagas i. Jadi sada sian angka siseanna, si Judas Iskariot, na naeng manjehehon ibana mandok, boasa so dinabis miak i arga 300 rupia, bahen silehon nian tu angka na pogos? Alai ndada na pogos sinarihonna, hubahen na nidok ibana songon i. Disurathon ibana surat on siturpuna i. Adong do dua halak biksu na marale-ale, saling mangongkiri dope nasida. Jala tung mansai rosu do parale-ale nasida, persahabatan yang sangat kental. Dung i marujung ngolu ma biksu na dua on. Memang ndang rap marujung ngolu nasida, alai berakhir. Molo paporseaon ni donganta Buddha, adong do siklus kehidupan on digoari nasida samsara. Ada siklus kehidupan yang berputar. Siklus kehidupan yang berputar. Boi do molo jolma tingki mangolu, alai dung marputar muse, boi do ibana gabe pahan-pahanan. Dung marputar muse, boi do ibana makna hal itu dipercaya mereka. Memang ndang apala dos tu pemahamanta, tu reinkarnasi, kelahiran kembali. Jadi, dung marujung ngolu nasida na dua, sahalak si biksu i berubah menjadi dewa dan dia ditempatkan di alam surga. Dung i sahalak sian nasida, seorang atau lahir kembali menjadi seekor cacing dan dia berada di gundukan kotoran. Dung sahat donganna on di surgo, sai diboto ibana ma donganna haholonganna na sada nari i. Di dia do ibana lahir kembali? Di dia do ibana sonang muse? Sai diboto ibana ala rap biksu do nasida, di surgo on do ra ibana. Dung i diboto ibana ma di na naeng jolma. Siapa tahu ada dia berubah menjadi manusia. Alai ndang jumpang ibana. Laho ibana muse tu na naeng pahan-pahanan. Siapa tahu sahabatku itu berubah menjadi binatang. Tong ndang jumpang ibana. Dung i dilului ibana ma tu inganan ni angka ulobi, binatang-binatang kecil. Nangi-nangi ma dirangap ibana, di dia do nuaeng. Tapi dibereng ibana ma donganna i, sudah lahir kembali menjadi seekor cacing yang berada di gundukan kotoran. Ia molo karena kentalnya persahabatan itu, jala mansai tubu paralean nasida, jala pola sahat hamatean. Alani i ninna roha ni biksu on ma, ingkon paluahon do donganku on. Saya akan berusaha menyelamatkan dia. Jangan dia menjadi cacing, apalagi cacingnya di dalam kotoran. Dung i diboto ibana ma donganna i. Ingot ho dope ahu? Masihkah kamu kenal aku? Dulu kan di waktu hidup kita di dunia, marale do hita. Alai saya lahir kembali menjadi dewa dan saya di surga. Di surga itu sangat tenang. Di surga itu sangat bersukacita. Gok olop-olop di situ. Sangat berbahagia, sangat indah. Tapi ho lahir kembali menjadi cacing dan di kotoran pula. Kotoran yang bau. Kotoran yang dihindarkan banyak orang. Lalu dia katakan kepada kawan ini, "Maukah kamu saya bawa ke surga, ke tempatku?" Maksudnya, kotoran di mana di surga? Dung didok cacing i ma tu ibana, "Ai tor na masuk boi. Di sini saya bahagia. Di tempat ini, biarpun ini gundukan kotoran." Dung i didok donganna i, "Ai ndang tusi ho." Dung i dipatorang ibana muse surgo i. Jala sai diboto ibana, di sana pe bahagia do ibana. Dung i do saksi i ma tu ibana. Jawaban yang sangat mengejutkan. Anggo songon i na molo, saya tidak mau. Lalu dia masuk lagi ke gundukan kotoran itu. Dia mau katakan, tung songon i do sipata di bagasan ngolunta. Merasa nyaman. Sebenarnya di tempat yang tidak nyaman. Ya, mau bereng, jadi misalnya status di Facebook. Yang namanya lebah itu, dia akan mencari keharuman di tengah-tengah bau, di tengah-tengah kotoran itu. Molo adong bunga di sini, saya tuh songon i. Atau yang namanya lalat itu, dia akan nyaman di tempat yang bau. Jala ndang diboto ibana na bau i. Atik tung songon i do pangkilalaan ni hajolmaon, ndang boi be dibedakan yang mana dosa, yang mana kejahatan. Na dia do na tinalomohon ni Debata? Dia mau kan, sejujurnya do, hujadi dalam songon si Jokrenia Beraka, si Jokrenia Beraka. Dia mempercayai sesuatu atau meyakini sesuatu, tapi dia tidak melakukan apa yang diyakininya. Dihaporseai. Alai ndang mangolu ibana hombar tu haporseaonna. Ba molo ro tu parsaoran, sungkun jo da. Sai unang do sangkap sungkun Tuhan Jesus i. Olo, amang sungkun nami, olo jumpa amang sungkun pe. Dung i laho ma muse, dung i pajumpang ma. Dung i mulak ma muse. Dung i pajumpang ma sungkun muse. Inang. Dung motor ma Tuhanta i. Sai unang do sangkap. Dung i alus ni Tuhanta i, sungkun do memang Tuhan i. Alus na sungkun dia. Ndang diingot be ninna, sai unang do sangkap. Ndang dipaingot-ingot be. Maka Allah melewatkan, Allah melupakan. Ala na disangkuphon Debata do, ala na so diingot Debata be pambahenan ni hajolmaon. Ndang diingot be dosanta, ndang diingot be dosanta. Alani i talup maradophon Debata. Saudara-saudara, ai sian kemampuan ni nasida, halak Jahudi na di tano Mesir i, ketika mereka diperhamba, kan boi nasida kalah. Ala mangandungi do di tano Mesir i sude borngin i, uju dibunu Debata. Dung i didok Raja Firaun ma tu si Musa, buat ma bangso i kaluar. Ai nunga mangandungi sude bangso on. Maka dengan tangan yang kuat Allah membawa keluar. Disangkuphon. Jadi bereng hamu, tabereng hamu, holan panganon Paskah dohot holan janda muda, maka mereka diselamatkan. Gimana, Pak? Na paduahon, marolopolop nasida, karena mereka dibawa keluar, berjalan keluar. Sasintongna olopolop ni nasida di tingki laho taberang, di tingki laho taberang nasida, tingki dionjar raja Firaun nasida. Mabiar do nasida. Di dasar ni laut i, adong panora songon on. Dia menggambarkan bahwa mereka berjalan di dasar laut itu, dan dinding laut itu nampaknya seperti akuarium. Dibereng nasida do Tuhan, dia tu sian. Jala dibereng nasida do ditolak aek i tu jolo. Boha do molo marguru aek on, mauk ma hami. Alani i raja ni nasida do, pardalanan ni nasida, dibuat Debata nasida kaluar. Adong dua pangantusion ni kaluar di hata aslina. Na parjolo sian hata yatsa, berjalan keluar tanpa ketentuan. Berjalan keluar tanpa ketentuan, berjalan keluar tanpa arah. Tudos do songon on, molo adong parmahan bibi itik, manang na 100 ekor itikna, holan dibuka pintuna, pintor manjujung do bibi on sude, adong do haba, lapar do sude. Dibawa keluar, tapi tidak ada ketentuan. I ma yatsa. Alai dipake nasida i ma hata Arab, berjalan keluar, berjalan naik. Jadi, di nasida di tingki dipaluar Debata nasida tu laut, Saudara-saudara, keluarnya orang Israel dari tanah Mesir itu bukan hanya pindah tempat, tapi pindah suasana, pindah keadaan. Sian bangso patarihon, sian bangso hatoban nasida menjadi bangsa yang merdeka. Saudara-saudara, beberapa minggu yang lalu di jamitanta, adong do sian nasida, tulang mulak sian tano Mesir. Ai terbatas do sipanganon, terbatas do siinumon di parmusihon on. Dung i ia mohop ari, mohop do, ia borngin na i do. Diramoti Debata do nasida marhite-hite ombun di tingki arian, marhite-hite tiang api di tingki borngin. Diramoti Debata do nasida marhite-hite na mangalehon minum sian batu cadas, sian batu mamak, Allah menerbitkan air minum bagi mereka. Dipataru, diboan. Barangkali nang pe di sebagian sumonang dihilala mulak tu Mesir. Alai anggo Debata mamboan nasida pindah suasana menjadi bangsa yang merdeka, menjadi bangsa yang bebas. Ndang hatoban be nasida. Na patoluhon, hamu angka na hinaholongan, olop-olop ni nasida ala diuluhon Debata nasida. Didok Debata tu Parao marhite-hite si Musa, paloas ma bangsongku mulak. Paloas ma bangsongku mulak. Dan banyak cara Tuhan marhite-hite si Musa naeng mamboan nasida kaluar sian hatoban Mesir. Adong do lagu ni halak Negro. Mungkin mardaso sian keluaran i di kampung rai. Let my people go. Paloas bangsongku kaluar. Saudara-saudara, sah do secara undang-undang. Molo undang-undang di Jamhuri, adong do tingki di hatoban, ingkon dibebaskan, ingkon dilepaskan. Dan waktu itu sudah cukup. Jala adong do tingki di hatoban dia menerima hak kemerdekaan. Jala adong do bagasan diboan nasida. Itu adalah hak-hak mereka. Alai kemerdekaan ni nasida na marga ala didok Debata, paloas ma bangsongku mulak, paloas ma bangsongku kaluar. Dituntun Allah, ditogihon Debata, diboan Debata. I ma olop-olop ni nasida, i ma las ni roha nasida, dung haruar nasida sian parhatobanan. Di hamu angka na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Paskah sitaonon ni Jesus na parjolo, ala disambuhon Jesus, ndang diingot Debata dosanta. Antong dohononta ma, mumpung Tuhan melewatkan, mumpung Tuhan tidak ingat lagi, antong ndang mulak be hita tu bagasan dosa. Molo baru-baru na badia hita ari Jumat, taingot ma, unang be jadi mardosa. Mumpung Tuhan masih melewatkan, ndang diingot be. Na parjolo, angka na paduahon, hita, karena Tuhan di dalam Yesus yang menjadi Kristus mau menjadi pimpinan kita. Mamboan, manogihon hita, manguluhon hita. Ala olo Ibana manogihon hita. Molo mulak dope tu bagasan dosa, di mana kita yang lebih nyaman. Sumonang ma rohanta rap dohot Debata. Na patoluhon, dibawa ke tempat yang lebih tinggi. Molo tabayangkon ma jo nuaeng, surgo, portibi, dung i hamatean do, hira tolu lapis. Memang sian struktur di bumi yang bumi ini bulat. Alai coba kita bayangkan bahwa surga itu adalah tempat Allah, bumi ini tempat manusia. Lalu banua tolu tempat kematian. Jala di portibi on do hamatean. Alai Debata ndang boi Ibana turun tu portibi on. Ingkon songon portibi on do Ibana. Alani i ala jolma do di portibi on, ingkon jolma do Ibana. Dung i, dung masuk Ibana gabe jolma, alai di tonga jolma do bagasan di portibi on sahat tu banua tolu. Ditanom Ibana. Alai mula molo Ibana muse, asa naek na sian banua tolu tu saportibi on, dibawa naik menjadi serupa rap dohot Debata. Akibat dosa itu, ndang sagobar, ndang sabohi, ndang sarupa be jolma dohot Debata. Anggo di Palembang itu, ale ma hita, tulos tu, tulos tu pangarahonta. Sekuaca. Alai dung manalu jolma i tu bagasan dosa gabe tarsirang sian Debata. Maka Allah datang, dibuat Ibana marrupa ni jolma, dibuat Ibana manang hinarama ni hajolmaon, jala sahat Ibana tu dosa ni hajolmaon, nang pe so mardosa Ibana. Laho mangaroha jolma i, dibawa naik. Maka saudara-saudara, apa yang dikerjakan oleh Kristus membawa kita naik menjadi serupa dengan Allah. I do makana didok parpsalmen i, nunga jolma i ale Tuhan, apala otik do marasi sian Ho. Apala otik, nunga ma ahu ale Tuhan. I ma pangkophopon ni Debata. Antong marhulahula ma songon si Musa dohot si Miriam, na marade taripa, songon marhulahula marlas ni roha, ala ditogihon Debata. Sekali mereka melewati laut, mereka tidak kembali lagi ke belakang. Amin. Tuhan mauliate ma di asi ni Tuhan. Di partangiangan passion parningotan nami, naeng sahat tu parjalananmi tu hamateanmi. Sai togihon ma hami rap dohot Ho. Jala sai boan hami haroa ale Tuhan tu inganan na nunga rap dohot Ho. Gabe lam arga ma hajolmaon di adopanmi, dung ias hami sian parpusion. Antong hupuji hupasangap hami ma Ho, ala ni asi ni roham. Amin. ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni